Wel, dyma ni, gyda'r Merlod Cymreig, y caseg ifanc, 4 i 7 mlwydd oed gyda ebol wrth droed. Tom Best yw'r gŵr bonheddig yma. Waxwing o'r Alban i'r Brydfa, a Waxwing Persuasion. Wedi ennill yma deir gwaith yn y gorffennol, cofio Heledd. Y fam wedyn cwntacadno Perlen a'r tad earth Bowgest. Felly Tom Best yn dal y ceffyl y gaseg yma. Ydy yn enw cyfarwydd iawn yma yn y sioe. Wel, wrth gwrs wedi cael llwyddiant yma yn flynyddol yr hyd y blynyddoedd diwethaf yma. Felly, dyma ni, Brydfa Waxwing o'r Alban, Tom Best yn arddangos, Waxwing Persuasion. Yn ferch i cwntacadno Perlen, a'r tad wedyn earth Bowgest.